İnsanlar ekmek bulamıyor. Herkes Yapacağım itiraz bir ediyor. şey kalmadı. Tarih, bazen cephelerde değil, mutfaktaki boş tencerenin sessiz çığlığında yazılır. 1917 kışı. Rusya donuyor, halk aç. Ama kimse, o sabah sokağa çıkan binlerce kadının 300 yıllık bir hanedanı tarihe gömeceğini tahmin etmiyordu. Namlular onlara çevrilmişti. Ama o gün, mermiler değil, merhamet galip gelecekti. Askerlere tek bir emir verilmişti. Dağıtın onları. Bu, tarihin en kanlı katliamlarından birine dönüşebilirdi. Ama o gün, rütbelerin ve emirlerin ötesinde bir şey oldu. Bir tekstil işçisi, en öndeki süvarinin yanına sokuldu ve tüfeğinin namlusuna dokunarak sordu. Biz sadece ekmek istiyoruz kardeşim. Siz kimin için bizi vuracaksınız? O an, 300 yıllık Romanov hanedanı aslında yıkılmıştı. Bir askerin namlusunu yere indirmesi, mutlak gücün sonuydu. Kazak süvarileri, silahlarını halka değil, onları emir veren saraya doğru çevirdiler. Tarihin en gizemli saf değiştirmesi, bir kadının sessiz sorusuyla başlamıştı. Biz sadece ekmek istiyoruz kardeşim. Siz kimin için bizi vuracaksınız? Sessizliğin bozulduğu an. Tarih 23 Şubat 1917. Rusya'nın başkenti Petrograd, şimdiki Sankt Petersburg'da termometreler -20 dereceyi gösteriyor. Ancak şehri donduran sadece soğuk değil, 3 yıldır süren büyük savaşın getirdiği açlık ve belirsizlik. Erkekler savaşta çamurlu siperlerde can verirken, geride kalan kadınlar, çocuklarını doyurabilmek için sabaha karşı saat 3'te ekmek kuyruklarına giriyor. O sabah, Viborg sanayi bölgesindeki tekstil işçisi kadınlar için bir bardak çay ve bir dilim kuru ekmek bile artık lükstü. Kimse, o gün fabrikalardan yükselen ekmek çığlığının 300 yıllık devasa Romanov İmparatorluğu'nun tabutuna çakılan ilk çivi olacağını hayal bile edemezdi. Takvim karışıklığı ve zamanın kayması. Burada tarihin garip bir cilvesi var. Bugün biz bu olayı Şubat Devrimi olarak anıyoruz. Ama her yıl 8 Mart'ta kutluyoruz. Neden? Çünkü o dönem Rusya, Ortodoks dünyasının mirası olan Hülyen takvimini kullanıyordu. Batı dünyasının 13 gün gerisindeydiler. Onlar için takvim 23 Şubat'ı gösterirken, geri kalan dünya için tarih 8 Mart'tı. Bu sadece teknik bir detay değil. Rusya'nın o dönem dünyadan ne kadar kopuk ve kendi içine kapalı bir mutlakiyetle yönetildiğinin de sembolüydü. Kadınların başlattığı bu isyan, Rusya'yı sadece siyasi olarak değil, takvim olarak da modern dünyaya bağlayacak sürecin fitiliydi. Kelebek etkisi, fabrikalardan meydanlara. Sabah saatlerinde Viborg'daki kadın tekstil işçileri işi bıraktı. Sokaklara döküldüler ve sadece ekmek değil, kahrolsun otokrasi diye bağırmaya başladılar. Devrimci örgütler bile o gün böyle bir patlama beklemiyordu. Kadınlar liderleri beklemedi. Onlar bizzat liderliğe soyundu. Akşama doğru 10 binlerce kişi greve çıkmıştı. Atlı Kazak askerleriyle gösterici kadınlar karşı karşıyadır. Çarın en sadık, en korkutucu gücü olan Kazak süvarileri kalabalığın üzerine sürüldü. Ancak o gün bir şey değişti. Kadınlar geri adım atmak yerine süvarilere yaklaştılar. Bir tekstil işçisinin, atının üzerindeki genç bir askerin gözlerinin içine bakıp, "Kardeşlerim, biz sadece ekmek istiyoruz, bizi mi vuracaksınız?" dediği rivayet edilir. O an, tarih değişti. Kazakların kırbaçları inmedi, tüfekler ateş almadı. Emir demiri kesmedi. Çünkü o gün merhamet, mutlak otoritenin korkusunu yendi. Bir imparatorluğun sonu, bir günün doğuşu. Sadece 8 gün sürdü. 8 gün içinde koca bir imparatorluk, bir karton kule gibi devrildi. Çar II. Nikolay tahttan çekildiğinde, aslında düşen sadece bir hükümdar değil,
1000 yıllık bir yönetim anlayışıydı. Kadınların başlattığı bu hareket, geçici hükümetin Rusya'da kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanımasını sağladı. Bu, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nden bile önceydi. 1921 yılında ise bu devrimin anısına 8 Mart, resmi olarak Kadınlar Günü olarak kabul edildi. Kadınların gösterdiği sarsılmaz cesaret. 8 Mart bugün sadece çiçeklerle hatırlanan bir gün olabilir. Ama kökleri karlı bir Petrograd sabahında, açlıktan ölmek üzere olan kadınların gösterdiği o sarsılmaz cesarette gizlidir. Unutmayın, tarih bazen büyük komutanların haritalarında değil, mutfaktaki boş tencerenin sessiz ama örgütlü çığlığında yazılır. O çığlık bir kez yükseldiğinde, dünyada hiçbir taht güvende değildir. Orta Çağ karanlığından modern dünyaya. Rusya'nın Julian takviminden Gregorian takvimine geçişi sadece 13 günlük bir farkı kapatmadı. Bir toplumun ortaçağ karanlığından modern dünyaya sancılı doğumunu simgeledi. Kadınların başlattığı bu kıvılcım, sosyolojik bir zincirleme reaksiyon başlatarak koca bir imparatorluk mekanizmasını durdurdu. 1917'deki bu kadın devrimi olmasaydı, 20. yüzyılın ideolojik haritası sizce nasıl şekillenirdi? Rusya bir monarşi olarak kalabilir miydi? Bilginin ve analizin gücüne inanıyorsanız, videoyu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Abone olmanız, bu tür kapsamlı içeriklerin devam etmesi için en büyük desteğinizdir. Bir sonraki bölümde, tarihin hangi karanlık köşesine ışık tutalım? Yorum yapıp düşüncelerinizi bildirirseniz sevinirim. Bir sonraki tarihsel gizemde buluşalım.